Obochoria oboke bogochikorekana ase chiwodi sato ime kaunti ya Nyamira icho chire Nyamaiya Ekerenyo amo na Nyansiongo ono nigo abamenye be chiwodi icho basabire bake chikura chomorembe naende betange korwa ase okorenta chiburaburu chiage siasa ase chinsemecho chikura chigo korekana kaukwana Nensoko TV nigo musubati Rose Mora sese oyo koligia ekero kyobo MCS wodi ya Nyamaiya sobochoria oboboke chinga keumerana n'abamenyi abo nigasabira abamenyi benseme yo kwaneke buna ngo abale abasubati okoboko ase birugo byoborai naboigo gwetanga korwa ase okonia chikura cyabo muri kito weekly forenge norobotyorwo naso musangerekano bwo kubasemya abamenyi be wodi ya Nyamaiya bosio bwo bachoria boke uburi bosio chitariki 25 mutinyo 11 omwaka oyiga wase wodi yo amone chinde ibere che county ya Nyamira abo asa abamenyi balia baikirana aso musangerekano yo banyora libaga lya bene lyo kwasemigwa igoro yobuya bo babwate che basubati no nyene karaba ko ligebirogo au byoborai tukoria rero tobere no mugoko sana ase ngenjo twaumerana wetraso yo mitoros go segetana aschukura chigakara Alhamisi igonga egento tangani etogo sabanga itukeli Alhamisi tochaso bonge tobeke chikura na nene oyo nero mungino motangani asinyamaiya ward wesokiri. I'm one of the aspirants but nina sekrukia obo MCA. So ena chiraiga ko sensitize abantu buna the importance of women in leadership. So twatwalire chinkwana buna tubonete gusira bangina asuborai. Igon tegete gote abantu bamintu ngakitwa ikirange chikura chiguchwa kwa on 27th year on Thursday. Tegete gusaba abantu besokia sobonge elinde bachoro morai naende ntaite ko ba encourage bachoro morai yoyo oromo subati asengenje twanyorire ngenga kientambe twachaira basubati this time round Nyamaiya am encouraging you mosoka sobonge mo vote in for a women MCA Agokuwa na Nensoko TV maiga yogokuwa na nabamenyi abo nigoro simura uyo koliye kerugo kyo bo MCA ase wadi yo basabira bagachikure cyo asomorembe abantu bamintu timoye guchibesa morete chiburuburu ase chikura igatotware chikura chire chinyororo chibwato morembe elinde kiro monto kagocha sagwa kekura tigo monta kekura agendenka aganye abantu baganye IBC kore etangase monto morayo teneine kura tacha kongaine ngayaya inchunko echibeso gendorete buruburu asengenjo iteganeiri nande it's against the law igote abantu baminto tigato babangaini chibese chirioko ego minyoka nyomba gore ndagerorie wikaranso ganyeri baguchikorete buruburu osange nga kwaretiro bokongo abantu baitiru ndotageti manyinga itekase ngenjo echikurechi etotageti chikura chomorembe chibwate obomo no bwanchani asa abantu bonsi ekogere kinekyo egango yanene nganyamaiya yemo ebwato bwanchani naende ebwato omorembe wake chikura chomorembe chobwororo utwara obomo wikari tukeriria ari ubasemirie abamenyi be wodi yo betange kurwa ase kongainwa elibo ni chikura cyabo ekiagera magendero narabwendete kobeko bosio amane gisera chingiya tegetemba ba encourage again mobosa gochora muraiya singenje chibesa chibakona gotaraga iga naiga echinukari ekoro muntu yo okoebesa nigagotebeti ngokogorire ogotebire ngana na kinji twakoranire naye ebeseria magendero it's not going to appear anywhere bono ekerobo chori boboke bwabererange ne chikambene chiasekirwe nigo yategere asamenyi be chiwodi echo wakati kura chomorembe no bwanchani ingolipoteria Nensoko TV kuro Nyamaiya ensemi ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira territorial Wycliffe Orenge.